24em zour mwa me, mersi ou fidel a randevou pou sa linformasion an kreol la pou toutswit. Bann tit. Pou pran konsiderasion bann lide ek propozision tou bann parti konserne pou rediz enn nouvo lalwa, se seki Premie Minis finn dir dan Souillac zordi tanto. Li ti ape koz lor Local Government Amendment Bill. Zisteman, dan parlman zordi gramatin, Local Government Amendment Bill finn vote san amandman. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth dir ki pei pou rat enn lokazion an lor fer bann kolektivite lokal progrese si ena eleksion minisipal sa lane la. Mintenir relans ekonomik ek revitaliz exportasion parmi bann prinsipal oriantasion prosin bidze, bidze 2023-2024 ki pou prezante vandredi le 2 zin, 5 er tanto. Ek deor, lagrip avier finn refer so laparision dan Brezil. Madam, misie, bonswar. Apre adopsion Local Government Amendment Bill dan parlman, Premie Minis dir ki se enn gran reform ki ti bien bizin konsernan bann kolektivite lokal pou pran tou an konsiderasion, savedir lide ek propozision bann parlmanter, lopozision extra-parlmanter ek tou bann ki konserne pou rediz enn nouvo lalwa dan lintere tou bann sitwayin, finn met dibout enn komite ministeriel ek enn komite teknik. Enn lot lide ki finn pran nesans, organiz bann eleksion minisipal ek zeneral ansam. Premie Minis ti dan Souillac azordi tanto. Mo propoz ou ekout Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth. Ena enn gran reform ki bien bizin fer o nivo de lalwa de administrasion rezional, prinsipalman. Sa gran reform la, nou donn sertin bann eleman, bann eleman ki pou al diskite, right? E nou pa pou diskite ki zis ant nou gouvernman. Nou pou diskit sa, biensir, e nou pou osi resevwar bann lide de tou bann dimoun ki konserne par kolektivite lokal. Mem bann dimoun ki pa konserne osi. Si zot anvi, zot ena bann lide, zot ena bann propozision, premie travay ki nou pe al fer, enn komite ministeriel, e pou ena enn komite teknik osi, donk ki pou koumans etablir enn fey de rout, hein, pou ki nou kapav gete kouma nou avanse. E donk, mintnan, mo swete ki tou bann dimoun, e sirtou bann parti dopozision, pa zis parlmanter, hein, andeor parlman osi, ki ena bann lide, parski boukou inn koze, inn dir, dan parlman mem, ena boukou lide inn sorti de lapar de bann manm de lopozision. Be, mo swete zot pou fer sa bann propozision la, e nou kapav diskite, nou debat, e nou vinn de lavan avek enn lalwa ki pou dan lintere, pa ki nou pe get gouvernman, me ki pou dan lintere sirtou de tou bann sitwayin, parski li konsern Moris antie. Nou pa pe koz zis bann minisipalite, nou pe koz osi bann district council. Donk, nou pe koz Moris antie la, tou dimoun konserne. Enn de bann lide osi ki'nn sirzir, setadir, eski kapav fer eleksion zeneral e anmemtan eleksion minisipal, si, koumadir, enn dimoun ki pe al vote pou enn eleksion zeneral, li pou gagn enn lot biltin osi, anmemtan li vote pou swazir so bann konseye. Bon, mo pe dir sa, tousala, se enn kestion, fode ena enn konsansis avan, fode kapav diskit avek komision elektoral, parski tousala, li konsern organizasion eleksion, e nou, nou pa kapav pran bann desizion san ki nou ena bann diskision ki bizin, apropriye. E lerla nou, tousala, donk tousala pou le komite, pou bizin analize, diskite, e vinn avek bann propozision. E lerla nou gete kalite reform nou pou amene. A enn lot kestion lapres, Premie Minis finn explike ki li finn reponn a enn interpelasion dan Lasanble Nasional lor konteni pandan sezi kof-for ansien Premie Minis Navin Ramgoolam. Li dir ki li finn presize ki enn lanket ankour pou kone si li legal, si enn dimoun ena drwa ena avek li sa bann konprime ki'nn gagne dan kof-for la, ouswa bizin ena enn permi pou sa. Pravind Kumar Jugnauth dir ki li respekte lavi prive so prosin, me kan enn minis swa enn zom politik servi so pozision pou fer bann aksion imoral, lintere piblik bizin prime. Ek Premie Minis finn rapel ki Paul Bérenger limem ti poz bann kestion Navin Ramgoolam dan parlman lor bann levennman dan kanpman Ros Nwar. Anou ekout Premie Minis. Inn poz enn kestion, inn poz mwa enn kestion lor so kof ki ti al fer perkizision e ki'nn sezi bann, tou seki inn gagne dan kof la. Right? Nou tou kone, inn gagn apepre 230 milion roupi an roupi e an deviz. Be inn poz mwa kestion, be ki bann lezot zafer osi ki'nn gagne ki, me mo'nn reponn, mo'nn dir ki bann zafer ki'nn gagne. E sa bann zafer ki'nn gagne la, li demann e size a enn lanket, parski inn gagn bann tablet. E mo pa krwar, si mo repete la, si mo pou dir ou sa bann tablet la, zot pou redir mwa mo pe rant dan lavi prive dimoun. Inn gagn bann konprime, inn gagn bann tablet, bizin kone eski sa bann tablet la, enn dimoun gagn drwa ena li an so posesion, eski li legal, eski li vann lor marse koumsa, san okenn problem, oubien bizin enn permi? Parski si ou ti aste, ou ti ena sa bann tablet la, ou fer koumadir, right? E ou pa gagn drwa ena li. Lapolis arive kone, me ou ena sa bann tablet la, vini, vinn aret ou. Ou kone ki pou arive? Ou dan problem. Me alor, lalwa aplik pou tou dimoun, non, mo tann dir. Donk, li pa gete si pa ou ansien Premie Minis, ou Premie Minis, oubien ou ninport. Alor, lanket, mo'nn reponn, mo'nn dir, be, lanket pa fer, parski dapre Pharmacy Board, an prinsip, bizin ena sertin permi pou kapav ena sertin bann, sa bann konprime la. Alor, mo pa rant dan lavi prive dimoun. Aster, les mwa dir enn zafer, kan ou pe koz lavi prive, kone, get sa, mo respekte lavi prive tou dimoun. Tou dimoun, ikonpri enn ansien Premie Minis. Me selman nou tou kone, kan ou dan enn pozision kom Premie Minis, minis, ou ninport ki lezot pozision, sirtou kom enn om piblik, be si ou servi ou pozision pou fer bann zafer ki imoral, ki malsin, ki pa korek, lerla ou pou vinn touzour dir sou kouver lavi prive, kouma inn fer. Kisannla pa konn bann frask de Navin Ramgoolam? Kisannla pa kone? Li, dayer, kan Paul Bérenger ti poz kestion, mo krwar bann zournalis zot rapel, non? Paul Bérenger inn poz kestion PNQ dan Lasanble. Lor ki ti arive Roche-Noire, kiler, eski ti al fer deklarasion, hein? Mo pa bizin rafresir zot memwar. Me lerla, personn pa dir nanye lerla. Personn pa dir inn rant dan lavi prive, soz. Li ti dan so kanpman Roche-Noire. Me kifer Paul Bérenger ti poz sa kestion la lerla? Be parski, kom enn om piblik, wi, ou ena enn lavi prive. Me selman ena bann zafer kan ou fer kom enn Premie Minis, si ou pe servi pouvwar, ou pe rod abiz de bann sitiasion, be lerla, ou accountable, ou bizin vinn reponn. Ala, vwala. E dayer, ena, dayer, kisannla pa kone, li pa'nn admet, li dir, mwa, mo ena style, mwa. Li touzour dir, be sa so manier, sa so fason, sa, li ena style. Be les dimoun zize de ki kalite style li ena. Premie Minis finn intervenir lor Local Government Amendment Bill boner gramatin azordi dan Lasanble Nasional. Pravind Kumar Jugnauth dir ki tou bann kondision reyni pou amenn enn reform bann administrasion lokal. Li dir ki si fer eleksion minisipal sa lane la, pei pou rat enn lokazion an lor pou ki ena progre dan bann kolektivite lokal. Sef gouvernman finn osi reiter so konfians dan popilasion ki pou konn, dapre li, fer diferans ant bann vre demokrat. Premie Minis finn osi kalifie lopozision kouma demagog. Kont randi. Pou Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth, inn ariv ler pou reget striktir ek fonksionnman bann kolektivite lokal pou reponn a bann latant dan Lil Moris modern. Bann de komite ki finn met sir pie pou examinn proze reform pou bizin soumet zot rekomandasion avan larantre parlmanter mars 2024. A sa stad la, gouvernman pe anvizaz fer bann eleksion minisipal ansam avek bann eleksion zeneral. Cette proposition sur laquelle nous travaillerons au sein du gouvernement fera l'objet de consultations élargies avec les différentes parties concernées. Il est de notre avis qu'il serait approprié de prendre le temps voulu pour bien préparer la réforme avant de venir à l'Assemblée nationale avec un projet de loi bien ficelé pour être débattu et adopté. Je suis d'avis qu'on raterait une occasion en or pour faire progresser les collectivités locales, Si nous organisons les élections municipales cette année dans la configuration existante. Et je peux dire qu'à ce stade, nous réfléchissons en vue de considérer la possibilité d'organiser les élections municipales en même temps que les élections générales. Et cette réflexion s'impose compte tenu du fait que la participation des électeurs, en moyenne aux cinq dernières élections municipales, a été en dessous des 40 %. Sef gouvernman finn osi denons latitid demagozik de lopozision. L'opposition, telle qu'elle se présente aujourd'hui, est condamnée à s'empêtrer dans la démagogie. Quand les membres de cette opposition se regardent dans le miroir, ils se retrouvent dans l'habit de l'accusateur accusé, car leurs actes passés, soit pour abolir ou renvoyer des élections, ou encore fermer le Parlement. Il faut rappeler qu'un gouvernement travailliste-PMSD avait renvoyé les élections générales en 1972, aboli les élections partielles, de même que les élections villageoises et municipales en 1974. Durant la période allant de 2010 à 2012, un autre gouvernement, travailliste-PMSD, avait renvoyé les élections municipales à deux reprises. Le Parti travailliste et le MMM osent parler d'atteinte à la démocratie, quand nous nous donnons le temps voulu pour proposer une réforme tant attendue des collectivités locales. Ce peuple a-t-il oublié que ce même Parti travailliste, en complicité avec ce même MMM, avait fermé le Parlement pendant 9 mois pour koz-koze et concocter une alliance moribonde dans le dos du peuple ? Premie Minis dir ki so gouvernman pou asim plennman so bann responsabilite anver lapopilasion ek li pe afis so konfians kanta bann rezilta prosenn eleksion. Kouma bann reform dan sekter taksasion ek ledikasion, Premie Minis dir ki li krwar dan zistes sa nouvo reform la, ki pou enn avanse demokratik inportan pou nou pei. Kouma mo ti ape dir ou li, Local Government Amendment Bill finn vote san amannman zordi gramatin. Dan so summing up, Vis Premie Minis Anwar Husnoo finn rapel ki depi 1976, plizier fwa finn ranvway bann eleksion minisipal. Vis Premie Minis ek Minis de bann kolektivite lokal, Anwar Husnoo, finn refit bann argiman de bann manm lopozision lor de so summing up. Li finn osi souligne ki dan lepase, plizier eleksion finn ranvwaye. The election, as you know, for the independence was in 1967. Election was supposed to be held in 1972, but was postponed to 1976. There was no election in 1972, with the blessing of the PMSD. That's number one. In 2011 to 2012 has been discussed earlier. Extension of the life of the council. Because of review of local government, it was postponed again. 2014, this assembly where we are here today, Mr. Speaker, was closed for 9 months. Municipal election in 2015. Surprisingly, Mr. Speaker, sir, in 2015, the Parti Travailliste did not take part in the election. All the noise they have been making tonight. Le Local Government Amendment Bill finn vote san amannman ver 3 er dimatin. Bann travo finn azourne a zordi gramatin pou vandredi 2 zin a 17 er. Zisteman, zordi aswar, nou pe revinn lor bann deba antouran Local Government Amendment Bill dan Parlman. Pre 30 parlmanter finn intervenir lor sa proze de lwa la depi so prezantasion dan Parlman yer. Randevou donk apre ou zournal an franse. Se enn nouvel ki minis Finans finn konfirm nou limem azordi gramatin pou prezant bidze 2023-2024 vandredi le 2 zin, 5 er tanto. Se katriem bidze Dokter Renganaden Padayachy. Dan Souillac azordi tanto, Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth dir ki bidze pou enn kontinite bann lexersis avan. Li dir ki travay pou kontigne, mem si gouvernman ti kapav fer plis si pa ti ena COVID-19 ek lager dan Likrenn. Dan enn sirkiler ki finn avoy tou bann minister ek departman, minis Finans dir ki politik ek stratezi bidze 2023-2024, li pou axe lor mintien elan repriz ekonomik, stratezi sibvansionn bann inportasion ek osi revitalizasion sekter exportasion. Bidze 2023-2024 pou osi akseler program reform gouvernman, inklian nimerizasion lekonomi, tranzision ver lenerzi ver ek met dibout enn stratezi pou konbat sanzman klimatik osi parmi bann priorite. Madam, misie, ou pou dakor, enn mama li res enn pilie lafami, se seki Madam Premie Minis Kobita Jugnauth finn rapel azordi dan Dr Chiranjeevi Bhardwaj Ashram dan Belmar. Li ti ape partisip dan enn levennman pou komemor fet de mer. Li finn osi reiter so langazman ek langazman Premie Minis pou bienet nou bann gran dimoun. Finn osi sel enn partenaria ant One and Only Saint-Géran ek sa ashram la pou amelior zestion kotidien sa plas la. Anou get sa ansam. Ti enn matin spesial pou sa bann rezidan Dr Chiranjeev Bhardwaj Ashram dan Belmar sa merkredi la. Ashram la finn akeyir bann mama larezion diran sa zourne spesial la ki finn organize pou zot pou fet de mer. Linvite doner, lepouz Premie Minis, finn ankor enn fwa vinn soutenir sa levennman dan ashram la. Li'nn gagn enn akey salere. Enn seremoni protokoler finn osi rasanble bann manm gouvernman, bann akter sosial ek bann reprezantan sekter prive. Ti osi ena enn kolaborasion finansier ki finn deklanse ant group One and Only Le Saint-Géran ek ashram la. Bann intervenan finn koz lor rol primordial enn mama dan enn fami. Ti osi ena enn distribision kado. Bann dirizan ashram finn osi onor Madam Kobita Jugnauth. So prezans plin dimilite finn aport bann sourir lor zot vizaz ek rekonfor dan leker sa bann rezidant la ki viv lwin de zot fami. ऊंचा है भवन, ऊंचा मंदिर, ऊंची है शान। Bien kontan vini. Wi, enn fet spesial sa, ma. Madam Jugnauth finn donn mwa kado. Wi, mo bien kontan vini. Mo bien kontan. Mersi pou kado. Wi, fer fet pou nou. Madam vinn rann vizit. Madam Kobita Jugnauth finn osi rankont bann dimoun ki ti prezan ek finn osi pran bann foto souvenir. Bann nouvel lot kote nou bann frontier apre enn poz pib. Ala nou rezwenn! Les mo explik zot kouma pieton bizin fer dan sa lanvironnman la. Nou apel sa enn level crossing ou enn interseksion. Akot metro, loto, motosiklet, bisiklet ek dimoun traverse. Aster la, ou pieton, ou bizin vinn ziska la, ou atann avan sa lalign la. Ou atann ou robo vinn ver, lerla ou traverse. Ou napa travers kan robo rouz. Tan ki kapav, res lwin avek metro kan li pase. Pou ena bann malin ki nek sote kouma enn metro ale, be mo kamwad. Kapav ena enn lot metro ki pe vinn dan direksion opoze, lerla ki ou fer? Oh, oh, respe. Brezil finn deklar enn Animal Health Emergency pou 6 mwa apre ki finn gagn plizier ka lagrip avier, enn mezir ki pou permet gouvernman brezilien anpes sa viris la fane. Ou finn sirman bizin remarke lapli finn koumans kraze azordi, dime osi letan pou lapli lapli dapre bann previzion stasion Vacoas, kapav osi ena loraz ek zekler. Zisteman, sitiasion zeneral, enn heavy rain watch an viger lor Moris. Previzion pou prosenn 24 er, aswar pou ena niaz ek lapli, dime gramatin osi, kapav ena lapli, sirtou dan lwes, lesid ek lor plato santral, kapav osi ena loraz, dime lazourne pou ena enn akalmi, me apre letan pou regate, dime tanto osi kapav ena loraz, soley pou leve dime gramatin, 6 er 35. Madam, misie, nou'nn ariv lafin sa biltin la. Mersi ou finn akeyir nou kot ou. Enn gran mersi osi antie lekip realizasion pou zot koudme. Bonn sware avek MBC.